Biz «Все из-за мужиков» атты фильміне саундтрек жаздық. Қазір бейнеклип түсірудеміз. Өткен бағдарламалардың бірінде формат тобының негізін қалаушы Қайрат Байекенов арнамыздың тілшілеріне биыл үш бірдей бейнебаян түсіретінін айтқан болатын. Байқағандарыңыз ай, оның алғашқысында Байекенов мырза кірісуде. Айтпақшы, аталмыш фильмнің продюсерлері әні деп Қайрат мырзаға хабарласты. Жақында осы бір апта бұрын бізге осы фильмнің продюсерлері звондап, қоңырау шалып, осындай біз фильм түсірдік. Бізге керемет бір жақсы ән керек еді деп. Сол сәтте Қайрат Мырза «Биле мен қазақ аруы» атты қос әнін жолдапты. Фильмнің продюсерлері әншіні көп күттірмепті. Мүлдем тез маған жауап берді. Осы «Қазақ аруы» бізге қатты ұнайды. Осыны қалдырамыз. Саундтрек ретінде таспалам жатқан туынды жуырда жарық көру мүмкін. Өйткені «Все из-за мужиков» фильмі 2 наурыз күні үлкен экранға жол тартады. Айтпақшы, мұнымен формат тобының жаңалығы бітпек емес. Қазір біз барлық әндерімізді жинап, бір жаңағы дискке жазып, кәдімгідей альбом шығарамыз деп ойлаудамыз. Ол альбом мамырда, осы көктемде шығарсам, біз ба деп ойлаймыз. Үнтаспамен қоса бейнебаянды да асыға күтеміз.